Ngotete wa Kiresi ni Okiondo nkaransta. Ngotete wa Kiresi. Wono nyokwandi ni mbenye iko. Iko bono utopima ini. Gesare. Aba numia kwa renge. Rina kumerete. Nki. Gachesi mingote. Gendekia. Kara gachaye si mingote. Wono mna korona yeri ga. How do you find it? Ngakio gocha kwanya nere raisi asore ko bera nyumba. Konyoma itona leta makoli me changa gati. Maite gento gesiekire ne birabu. Chikirabu njisiekire. Changa tera siekire. Aba marungu arabu no lio juice ko muri rwa marumo tugoro. Oli na bantu bayigote ndamwe bamutumira basigari. Sai kwanza basigari mbali busy ko sari abangina kurwe chiro. Musigari kigocha gocha changa ime komenyoke changa ime. We have national issues. Abantu kwende kudina chiro cho. Musigari gota kubwata bande busa ime ino muntu takira butwegasi. Iko no tinde kurwe binyoro maiga utare paro kuga muna kwa kaugire. Saa 2 ga saa 3. Kiabo tuko? Yakore karo kwatindiro Okiondo ningo maito kurara. Sai maito ikoike nyumba mapema. Na kingo ko boli bunaye. Hayo monye. Oma itichisa chia chenchugu. Lito achagire ko nyoma rumara ko. Sai to wanseke mambi. Ko wika marago be yiri kafi ko chikoba saa 12. Okonyora to yokonyora utindete. Okonyora to yokonyora utindete. Okonyora bintu bya soiro mubere bono ole biya. No akubono tori ko yu. Ngo chiko gwaka. Tote tapa eji maete basigari bare kirami. Makolima. Ogwori rioka. Aba nasoire naso. Nje na obwaro tindi gosoka. Yani nyomba lioka nyomba lioka. Wone nyomba eli mutawate no estima ngakyo komenyali. Ekigera kinge guchanda. Tiga gosoa no life yane ntige. Ara nyomba buri utawate no TV okorigereri. Kwa igure bagoteba nga korona yiga oli endere meyeri sauce eri kabichi yeye kabichi omete magomba magomba oli kabisa greens nyingi tikana ne chinyame chimunare to Okiondo chigo kobotiga sai ne chenga keiga nabongo kotema konye fight bakere na omwachete mukate bunyagitari mobuchi endere mobuchiri sosa mobuchi chingeni che kenyeji ekenyeji mbuya Diolio bro mo bwate no bongao. Abuno bongao. Obuno bwo ino baba nene. Shida teyo. Gona lingo tetie kemaene. Oli ino ane chindi mwechi. Okonya konyu. Amache obuchi amache okonyu kabisa. Tigana na amache ayo koli yebinyoro. Aya engire buzenagi. Tigana. Habaga kibaba no miyole. Umuntu ese kokonyora korona yeye. Tati goli mde nera nando muntu mwaise konyo. Umuntu orako biari tigana Osoro. Umuntu orako nyare. Siasa inereri. Umuntu orako maintain. Siasa yani lingangete pio Okiondo. Umuntu orako chenjeri obugima. Igendo twari gukwana neke ngaoga. Okay. Corona. Bono. Corona ngie okogokia. Njetera ngoki. Nande te kongoki. Ngie okogecheri utararwara. Ntararwara. Abantu barwarire nande bakura Okiondo. Koiguri. Abantu barwarire nande bakura. Abantu mbagendrete kurwara. Ndokumanya mambi ningo. Koiguri. Tigango nakubori. Sai ngie serikali yadabiria abantu bakoroko baya corona. Abantu besibya amagoko. Besaba amagoko. Besibi se besabe. Besaba amagoko. Abantu besaba se besabe. Bagutumie sanitizer. Sanitizer. Sanitizer mama gotebera osirinaki. Contains alcohol. Percentage ki. Manyiti. Onya mbona mwangere gotebe gumutumie ke changa mokwa corona. Ntukonye tumeka. Etore safe. Ntori ko bwati konye. Echange ino ero mubere. Kera ri tukonkomenta nde changa. Eneri yogoria corona. Njengo esibime na isiko. Lakini kati yoko beraka na kunywe changa. Ngioro shekere rais. Kati yoko kukanye ndwali na kunywe riogo. Ngikere rais. Okonywe riogo ngore rais lakini ngogo ta ingeri na riogo ria corona. Bona ati ngore ndere changa ya 40. Nche ngobera nde nyumba. Nguisibinda amagoko. Usafi ni tari gwesibi no gwesaba ike gusiba no ngaimwoira sawa bono nguisaba nda amagoko tayo gwisaba Okiondo sawa ikyo amagoko ogwesaba amagoko
ne sabuni ni maintaineti Osoro ngo make sure ndetari ko endo chigotaro ache mara go babo ndetari na soka mna go soka ko ire na iga amacha amuganyite gesie aisi bio mobere amayo so nyumba onyandiri abasibati bonsi barabariri bunaye ndabarire ndabarire ango bugete Kenya ye ne nyorto no president wasana nyorto no abantu baraba bunge wasana nyorto biongozi nginago na kyo boliri gotege me umuntu buno Osoro bunaye ngeso buno boliri buka. Thank you. Nabonta kire ko muri. Utakiro take advantage of corona. Utakiro ti mwana. Tinda go kuna sobia. Kwanza 1 meter. Utakiro ti ekuana. Umonu na mato. Utakiro. Utakiro ti mwana gento muna saa 12:30. Saa moja konyoro. Na leo tabio yo ngaki. Corona yako bwaterete mwana. Ayorengerete banonte yo Osoro nga corona ya koraki. Yambo yako bwaterete. Yambo atera mu Okiondo. Otorachi tu akwo iboko. Mune biboka abantu bale kuchwa tu usemo iso igoro by the way. Otorachi tu akwo biboka amasasira kintindara mwana. Ano mondo tete gosirie chinyomba chia abantu. Otete goteka advantage ya corona. Corona mu muromini. Iweta antivirus nayo tu iboko. Antivirus abatara kwana. Lakini narucha. Mara go baiga gutira gali mwembe gutira. Bori ngiakorete. Ngiakorete. Achuate tu. Ngiakorete. Chinsa. Tai. Chinsa choka igonyo rumo ndakwa kiboko. Saa 2 kwanza street lights nchiale ngororo. Igo chinsa ekyo ama gokonta bugati. Tetera roju echanga. Otinde. Kero kwatindire. Otara na maurera mibugeka. Saa 1:30 gutira. Chinguru ni ndocha no bwate. Abasigari abo mbale ngaho konyora bale. 15 rinde 20 saidia. To kwe bateke na gume igabete na yete. Ikena ngaikire para. Obongo. Ikena ngaikire para. Okay, wono kwabuire. Wono ngochore. Arali. Ngitwa kwa na mangana corona. Saa 12:30. Ntige mwane ngiche mwage. Ngenjuma etokura mpima roiga. Live. Yanya kwa convincing aka to kunganya. Wacha tomenye. Korwai. Okionda ngo na nganyire. Ngagereta ngo na nganyire. Lakini bone kenene gekobegeta ali Osoro ngireki. Ngosoro. Ngiote tekembeko. Osoro nkiabwate. Keria tabwate na keria bwate. Na mumanyire miaka basenere ngotanya konora. Tande ntetianule. Ngode ndeta bantabanete. Monto mona tunero no muiburi akora ngo tanguragerio mugaka mbiale. Monto na bwate chibeso. Osoro is the best. Afya. Rigereria afya. Rigere no ikitambi. Ole. Anga kotara isko gaigorie mukungu. Kanyerera nchendu goso. Kanyerera tata. Ngora ganyole. Okay. Mvumilivu ula mbivu. Njego ya kanyalirie sobo ya tobira na riogoje. Endelea kuvumilia. Na benga olisie ng'ombe the whole day. Wanya gotenera iko kolise ng'ombe litukolima. Timbo ati ng'ombe lakini ngororanda abantu bakora risi. Na kiota tu already. Mara go bwande go kamema go wako tachanga pa wechimaya. Isero nera ne yakiaye go yakiaye ko kurwanirira na ne yakyo kurwanirira. Onye chere tero chonye gorete bake chenge onye gorete bara echumbi onye gorete kwanya iro banyasi bongana iga. O expect chipaint iko. Egwa ko tacho sawa sawa obosio igoro. Bono na benga na na boikaranste sai. Oganyirire to Okiondo. Ekyo ngeli bororo. Buno ire ng'ombe onye kama boserita 10. Aiteke. Emanye go itera amabere. Na bebuye kai. Tebwe kai ni gakora. Tokameti na aya itekire na bebuye kai. Aye go gwakoro tachona bogonyelicha na endo kame. Lakini kora itera amabere nkyokora. Togotie ng'ombe rande. Wana na benge ng'ombe konya ngakoro tachora lakini tinko give up. Mabere atara iteka. Utara biara. Umata ko renda na bana na kura be shida kidogo lakini ayo mundu ole fresh utara ngendera amatumaini aina maya na benga buna bono tubugata amatumaini kabisa ngoboruire obukwe maybe abantu abange batorekire juu ya corona kwarore amatumaini aro kabisa ngabono Nyasaye maene tororokanire na nabo umurandi naro tebe ngensenko erere ensere kwani ere Nyasaye atora kegugente ere Nyasaye na kegura lakini ere Nyasaye who is he kwani bwete Nyasaye gakarure igoro cha gukwana nsa
gisa gutuma abantu igo no amineti gose yatakire kwa tariki 12 rero nindi rero tariki renga na bakonyoru kwa mayo senera corona ya munyorete sasa dari muntu bwecheche musabe buna boni gechinga kichiobo konkwa iguri igo kwa igutini gusaba Nyasaye ukionda na kongu ukionda na omenyete mbabangina mama tiganda gotebiga mama nyongesa abantu bagote gutangana kwenda igoro abarebi n'abanyabibe lakini bari oro omorebi omunyabibe bibe kingokora aye njentaiba tori kuiba notage obonyaka notage taba kungu baba ntari mugenki ndaranyoma kwasa Nyasaye gute gwikegate abantu bari bataranyoma karasika gukia bataranyoma lakini bagakora ki bibe nuyo ebine bintu byakare in the past